Azordi dan nou emision, nou pou zwenn Emmanuel Sanmankin, fondater e CEO di group Tamak. Li pou explik nou le debi so konpagni e kouma zot finn progrese ofil dezane. Bonswar, eski ou ti kapav rakont nou le debi di group e kouma li finn evolie ofil dezane? Wi, an 1983, oufedir kofondater, ti ena osi mo madam, Lily Sanmankin. Nou de, nou finn diskite kom de zenn, nou gete ki manier, ki biznes nou kapav fer. E li ti ena enn magazin dan so fami plito, ti ena enn magazin Curepipe, e ti dir mwa, vann kanmem bann t-shirt touris bien. E lerla nou panse, nou dir, be ok, petet se enn bon biznes, lerla nou koumans li. E nou demare, e a nou grann sirpriz, li mars vreman tre bien. Nou pa kapav plegne, li mars vreman bien. E non selman bann Morisien finn kontan nou t-shirt, bann touris osi finn kontan, e finalman, bann touris ki finn kontan vinn kontakte nou, zot anvi inport sa dan zot pei. Ofet, nou ena enn kliyant ki travay ar nou depi 30 an. Donk, depi preske louvertir ziska zordi, li ankor touzour travay ar nou. E sa marse la, li pa mal, li pa fasil natirelman, li bien dir. Me okour dezane, nou resi ogmant nou gam de kliyan. Zordi, nou ena kliyan Denmark, Laswis, Langleter, Labelzik, e Lafrik di Sid akote, Losean Indien, Sesel, La Réunion natirelman, e Lil Moris, nou komersialize sou le nom de Citadelle. E zordi Citadelle, nou ena kanmem, kan nou ti demare, nou ti fer selman so serigrafi, donk nou ti aste so t-shirt. Epi nou realize li kanmem problematik parski nou pa kontrol nou senn de prodiksion. Donk lerla nou deside, nou dir nou bizin kontrol nou senn de prodiksion. Lerla nou integre, nou finn fer, nou fer t-shirt, nou fabrik nou prop t-shirt. Epi pli tar, nou trouv enn marse interesan pou labrodri, nou introdwir labrodri. E gradielman, koumsa, nou evolie. E azordi, Citadelle, nou kontrol konpletman nou senn de prodiksion, setadir apartir nou bann tisi ki nou aste, nou kontrol li konpletman, setadir nou ena nou bann artis, nou bann fashion designers ki kre nou bann model, epi nou fer so bann pattern makers, bann modelis ki fer so bann patron. Epi apartir de la, nou fer so cutting, nou fer so sample, nou lans nou fabrikasion, nou inprime, nou brode, nou fer so packing, nou fer vreman tou. Epi finalman, kliyan la, nou met isi dan so bann bwat karton, epi nou export li. Ofet, nou donn kliyan tou seki li demande, enn sel zafer nou demann li, se pey nou. Li inportan kanmem. Exactement. Wi. E bon, letan nou ale, nou realize kanmem, nou ase azordi, dan labrans textil, nou anplway plis de 150 personn pou nou kote fabrikasion. Epi nou ena osi nou, enn lot konpagni ki s'occupe de la distribution. Donk, nou vann t-shirt atraver Lil Moris, nou ena bann sipermarse, ipermarse, nou ena osi bann souvenir shop. Epi nou deside osi, ena, kan Bagatelle finn ouver, nou finn ouver premie magazin Bagatelle, Citadelle. E lor la, nou trouv li, sa osi, nou ase happy de so rezilta. E nou, azordi, nou ena kanmem nef magazin. E la, nou pe travay lor nou website, nou anvi fer enn online shopping. Donk, ki dimoun kapav aste so soz, donk, li bann prodwi. E sirtou, nou gagn boukou lintere. Bon, petet mo bizin presiz sa. Citadelle, mo ti pe dir touris, donk, nou ena dan le marse de Citadelle, mo ena seki mo apel bann personas. Personas, se bann profil. Nou ena trwa gran tip. Nou ena enn tip ki nou apel, pou nou, hein, interyer, la mo pe dir li an piblik, mo apel bann patriot. Donk, ena boukou Morisien ki kontan. Enn patriot, se li kapav, ofet, enn Morisien, swa ki abit Moris, swa nou ena, li kapav abit, sepa, Ostrali. Dayer, nou ena enn kliyan Ostrali, nou ena enn lot Kanada. Zot, zot vreman, zot kontan Moris, zot ekrir nou let, dir nou, be zot anvi distribie nou bann t-shirt laba. Donk, nou pe travay lor sa proze la. Deziem group de persona ki nou ena, mo apel li bann visitors. Me pa bann viziter ki vini dir, "Wi, Moris." Bann viziter ki vreman amoure de Lil Moris. Mo apel li les amoureux de l'île Maurice. E sa, se enn kliyantel, bon, preske mem t-shirt, me se bann dimoun ki anvi amenn enn souvenir, e kan zot kit Moris. Dayer, ena bann viziter la, mwa mem gran patriot mwa mem, zot telman kontan Moris, ena deside res isi, nou gagn bann soz, bann expat ki vinn isi, e sa pou nou enn lot kliyantel. Nou trwaziem kliyantel, se pa neseserman, li pa bizin trouv Moris lor la, me se bann klian ki aste nou t-shirt parski li made in Mauritius, li konn nou kalite, li kone nou pri abordab, li rezonab. E nou pa fer zis t-shirt, nou fer tou bann prodwi pou se stil de vi la. Par exanp, Moris, nou al barbecue, nou gagn laniverser, taler nou gagn raki, donk nou gagn bann vetman, dizon, pou bann frer, pou bann ser, fet mama. Donk se enn kalite, enn lifestyle, mo pou dir. Donk setadir nou fourni sa tip de lifestyle la. Me alabaz, dizon, nou tagline, kouma nou dir, nou tagline, se Yes Mauritius. Ki nou konpran par Yes Mauritius, mo fek koze la, se le kote patriotik, se le kote de fierte, loptimis de Morisien. Epi answit de sa, nou gagn, dizon, li made in Mauritius. Donk sa made in, se Yes Mauritius, sa li soulign li. E la, nou swazir nou nouvo, pa tagline, nou nouvo slogan, pou nou, se The Gift of Mauritius. Parski nou pa donn zis selman t-shirt, nou ena so polo, nou pou ena so semiz. Donk tou bann soz ki fer nou fier d'apartenir a la nasion morisienn. Me nou pa oblize, mo pa expect dayer, enn Morisien pa bizin met enn gro Mauritius lor li, li kapav diskre, me se sa le marse ki nou pe fer. E evantielman, nou pe panse, nou pe anvi fer bann fransiz, donk nou kapav, dizon, al an La Réunion, parski nou get La Réunion demin, apar le kote patriotik, me le kote lifestyle, ki enn Seselwa, ki enn Renyone, ki enn Morisien, mo panse se mem tip de vetman ki li mete, bann vetman casual, kan nou mete koumsa, li casual. Nou, nou casual, nou pa pou fer semiz, kravat, li pa dan nou soz, nou very casual. Dizon, setadir li deside. Over and above, seki nou pe esey fer osi, mem nou very friendly, dizon, li dan definision, dan nou konsep, e nou bizin friendly. E kan mo dir friendly, so pri friendly, e so size osi. Donk, mo bizin kapav ofrir mem bann tay inpe pli gran. Dimoun la pa rant dan magazin, li zene, dir, me dir, yo pa'nn gagn mo tay. Donk, sa kote friendliness la, li inportan. E dizon, an term, souvan osi, bann la koz vision, mission statement. Mwa, mo pa koz vision, mission, mo koz dream. Nou dream. Nou dream, se kwa? Se Citadelle vinn the favorite brand of Mauritians. Sa, se nou dream. E deziem, seki nou rod fer osi, se petet, pa petet, se koumsi dire, onetman, kan mo dir, mo bien kontan Moris. E se vre, pli nou vwayaze, nou realize, li enn pei exsepsionel, nou ena enn lifestyle, bann dimoun vreman sarman, li vreman korek. E selman seki nou rod fer, mo pa dir li parfe. Donk, enn dan nou bann dream ki nou ena, nou bann rev, se fer Lil Moris vinn meyer. E fer bann Morisien osi gagn enn better lives. Sa, li enn tipe dan nou bann valer ki nou ti a kontan ena. E mo espere nou reisi. Donk sa, se le kote nou fer osi, enn, mo profit lokazion osi. Nou koz, nou ena enn personaz ki nou kree, ki nou apel Dude. Dude, se anagram de dodo, olie li DODO, li DOOD. Alor sa Dude la, li ki ete, pou nou se enn anblem, kouma Franse li ena so Astérix, soz ena so Tintin, Belzik, nou, nou dir Dude, mo ti a kontan li vinn nou lanblem, nou ero nasional. Dude, se, pou mwa, li personaliz le Morisien tipik, dan le sans, li ena enn sertenn optimis, enn zwa de viv, enn, kouma apel sa, easy going. Donk, li ase, li bien korek. E li telman, dayer, mo profit lokazion remersie mo kamarad Navin de Red Cross. E zordi, Dude, li vinn anbasader de Red Cross de Maurice. E nou finn mem, li reprezant mem sa a La Réunion, li paret. E Dude, li, natirelman, nou ti a kontan, Dude, li sinpleman anbasader de Red Cross, li vinn anbasader de Lil Moris, nou pe travay dan sa direksion la. Donk, dan nou bann magazin ki nou ena Bagatelle, Cascavelle, Grand Baie La Croisette, Riche Terre, e kote ena ankor Port-Louis, Caudan, e Phoenix, Trianon. Donk, se bann magazin ki nou ena, e Super U Grand Baie. Donk, sa bann magazin la, kot nou fer sa bann gam de prodwi la, e kot nou vreman, Dude, nou ase kontan. Mo panse, dayer, bann Morisien idantifie zot ek sa, e mem bann touris, li tre bien. E sa Dude la, evantielman, sa enn proze ki nou ena, li pa de sito, se kareman nou al ver Lafrik. Nou al ver Lafrik, e Lafrik, nou fer so ekivalan, olie li Dude dan le sans, nou pa le koumsi fer Dude pou al an Afrik, Dude, li enn viziter. Me par exanp, Lafrik, li pran so prop ero, nou pa kapav al laba kolonialis, nou dir, nou Dude ki pli for, ki, nou pa fer sa. Donk, seki pou arive la, nou pe rod fer, par exanp, nou kre enn personaz, nou apel li Leo, laba dan Lafrik di Sid, Leo, se enn lion. Donk, li, se kamarad Dood, donk, diferan pei. Kan nou al, dizon, Madagaskar, nou pena lem pou lemir. Nou al La Réunion, La Réunion koz margouya. Se zot margouya ki vinn Moris osi aster. E donk, se enn tipe vizion ki nou ena, nou kre enn fransiz, nou pe travay lor la, e mo espere li marse. E mo krwar li pou marse, nou ase optimis, donk kot li ete la, li paret ase bien. Sa, an se ki s'agit de, koumsi, le kote textil, so distribision ki mo'nn koze. E pou le group mintnan, nou koz le group Tamak, ena anviron 7, 8 an, nou finn soz mem, le group Bata ti an difikilte a Moris, li ti an likidasion, donk nou'nn aste li, lerla nou'nn bouz nou loperasion, donk tou le group Citadelle Tamak inn vinn isi, Coromandel kot nou ete zordi, e nou'nn vinn, kan nou finn pran sa, nou ti ena osi, nou'nn akerir, nou'nn erite plito, par la mem okazion, enn dizenn de magazin Bata. E lerla, Bata Singapour finn kontakte nou, dir nou si nou interese, e ti enn kiksoz konpletman de nouvo, e nou'nn trouv li kanmem interesan, Bata enn mark internasional ki vann 1 milion per soulie par zour, bonn kalite, li abordab, li fit dan nou valer Citadelle, mo ti pe dir taler la, bann free friendly, bann, koumsi dire, li pa abizif, koumsi dire, se pa vann t-shirt exor, li pa dan nou kiltir, mwa, mo panse, e dayer, li make business sense osi. Nou pa le vann ser ki gagn tigit dimoun aste, nou panse non selman natirelman, kom tou biznesmenn, nou bizin fer enpe profi, me nou pe osi rann enn servis kot enn dimoun kapav gagn per soulie, enn pri abordab ek enn bon kalite. Donk sa, li fit dan nou sa, donk nou finn pran Bata, e nou demare, e azordi nou ena 10 magazin Bata. Donk, dan laplipar bann mall, koumsi Bagatelle, bann landrwa ki nou ena, Trianon, Riche Terre. Donk, nou ena plizier magazin pou Bata. E lane davan, nou finn akerir osi Réserve Naturelle. Nou trouv li enn soz kanmem tre interesan. Se bann prodwi, ankor enn fwa, tre abordab. Touzour nou rod bann prodwi, nou pa pou bann prodwi, li pa dan nou soz, bann prodwi tre ser, non. Li bann prodwi ki ena enn marse interesan e ki dimoun kapav permet zot aste. Donk, Réserve Naturelle, nou ena sink magazin, e sa osi, nou ase happy de se rezilta, nou ase kontan. E nou finn pran Funky Fish, sa nou pe demare, nou pe aprann enn tigit, kelke ti erer nou fer, me hopefully, li pou ameliore. Donk, overall, pou le group, mwa ase optimis, me li pa fasil, parski nou ena kanmem bann difikilte ki pe pase, mo pans pa neseser koz lor la, me hopefully, mo panse li pou al bien. Dan nou prosenn emision, nou pou zwenn kelke anplwaye ki pou explik nou zot lexperyans travay dan Citadelle.